Mat ni 10 thawngpang ṭha he kan i tong kho ṭhan hna. Mipi hriamtlai nih ralhrang ralkap sakhan pahnih an lak khawh ṭhan timi thawngpang ṭha tal in thawngpang ṭha tuk kan thei kho ṭhan. Rak ngai ve law, rak i lawm ṭhan ve. Na rak theih tik zongah na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law, midang zong rak hrawmh ve hna. Like, comment zong rak tuah ve dingin ka van in sawm hna, mah kha ka thazaang a rak si ve. Cun thawngpang ṭha ngaih na duh i Facebook ah na rak ngaih khawh lo a si ahcun Tombuk YouTube kha subscribe rak tuah ve law, ngaih khawh peng a si ti kha ka van in thanh hna, comment zongah link kan chiahpiak hna. Thawngpang ṭha pakhatnak, Mon ramkulh Yi peng ah a ummi Khamaya 303 Ṭeyin sakhan in a rak chuakmi ralhrang ralkap pawl cu Mat ni 9 zingka ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pasarih an thi i fak ngai in 15 hliam an tuar. A va sunglawi ve. Ralhrang ralkap misual pasarih thah, 15 fak ngai in hliam putter cu nai lunghmuih tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahnihnak, Pekhu ramṭhen Yungchawng khuakam ah a ummi ralhrang ralkap pawl cu Mat ni 8 zingka suimilam 5 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pathum an thi i fak ngai in pasarih hliam an tuar. Sunglawi tuk ai. Inn duah hmang misual pathum thah, pasarih hliam putter cu ralhrang ralkap dotu na si ahcun nai lunghmuih ve hrim ko lai. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pathumnak, Sagaing ramṭhen Kemblu peng ah thilri chan dingin a kalmi ralhrang ralkap pawl cu Mat ni 9 zingka suimilam 7 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pakhat a thi i hliam a tuarmi zong an um pinah mipi hriamtlai nih meithal zun li zong an lak khawh. A ropui tuk e. Ralhrang ralkap pakhat hrilh meithal zun li lak khawh cu nai lawm tuk ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha palinak, Tanintharyi ramṭhen Ṭhawei peng Mawngmeshawng khuakam ah a ummi ralhrang ralkap chekhletnak keih cu Mat ni 7 chun suimilam 12 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap panga an thi i hliam a tuarmi zong an um. A va sunglawi ve. Ralhrang ralkap panga thah, cun hliam puttermi um cu nai lawm em em ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha panganak, Pekhu ramṭhen Yangon Mandalay lam hlun cungah a ummi ralhrang ralkap sakhan cu Mat ni 9 zingka suimilam 4 le cheu tluk ah mipi hriamtlai nih an tuk i an lak. Hi sakhan tuklaknak ah hin ralhrang ralkap panga an thi i mipi hriamtlai nih meithal zun ruk le hriamthil dangdang zong an lak khawh. A sunglawi chin lengmang ko. Ralhrang ralkap sakhan lak khawh, ralhrang ralkap panga thah, meithal zun ruk lak khawh cu nai lawm bak ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha paruknak, Kayin ramkulh Tanṭawngci peng ah a ummi Tapengun ralhrang ralkap sakhan cu Mat ni 7 le ni 8 ah ni hnih chung mipi hriamtlai nih an tuk i an lak. Hi sakhan tuklaknak ah hin ralhrang ralkap 10 leng an thi i mipi hriamtlai nih meithal zun 10 le hriamthil dangdang zong an lak khawh. Hi tukdohnak ah hin ralhrang ralkap 20 tluk cu an sakhan chuahtak in an zam ti a si. Sakhan lak, ralhrang ralkap 10 leng thah, meithal zun 10 lak khawh cu a sunglawi bak ti. Meithuh in a zammi ralhrang ralkap 20 tluk nih hin SAC ralhrang dirhmun a langhter. Hei tuak ve ko. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pasarihnak, Tanintharyi ramṭhen Tanintharyi peng Tingkhuing khua in a rak chuakmi ralhrang ralkap pawl cu Mat ni 8 zingka suimilam 9 tluk ah mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pathum leng an thi i hliam a tuarmi zong an um. Ṭha tuk e. Mipi cungah a sual tukmi ralhrang ralkap pawl hi cu loral thluahmah ko hna seh ti na ti ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pariatnak, Sagaing ramṭhen Chawng U peng Miahpale ralhrang ralkap sakhan cu Mat ni 6 zanlei suimilam 5 le cheu tluk ah mipi hriamtlai nih drone in bom an thlak hnawh hna i ralhrang ralkap pahnih an thi i fak ngai in panga hliam an tuar. A sunglawi tuk. Mipi hriamtlai nih ralhrang vanlawngnak a let tampi ṭangkai in drone an hman khawh hi cu a sunglawi bak ti, nai lunghmuih bak ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pakuanak, Magway ramṭhen Zisacu peng Yayatni khua mei in a duahtu ralhrang ralkap pawl cu Mat ni 5 ah khan mipi hriamtlai nih an phomh hna i ralhrang ralkap pali an thi i hliam a tuarmi zong an um len ti a si. A sunglawi tuk e. Ralhrang ralkap inn duahtu pali thah cu nai lawm bak ve ko lo maw? Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha pahranak, Pekhu ramṭhen Minhlah peng mino hna ralhrang ralkap lut ding in a khawmsuatu le ningcang lo in mipi tangka a haltu Nathamin khua Ya Ing Hmu Tat Nan Su cu Mat ni 8 zingka suimilam 11 tluk ah mipi hriamtlai nih hell ram ah an kuat. Mipi hnahnawhnak a petu pawl hi cu phil thluahmah ding an si ko ti. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha 11nak, Mandalay ramṭhen Meiktila peng ah hrambunhmi Ṭepmah 99 kut tang ṭeihzin ah a ummi ralhrang ralkap pakhat cu mipi cungah sualnak tuah cu ka nunnak nih a celh ve lo tiin March ni 7 ah khan a hriamtling he mipi hriamtlai sinah a ap. Mipi hriamtlai lei zong nih laksawng tampi he lunglawm tein an rak don ti a si. A sunglawi tuk. Mah pa hi ralhrang nih hramhram in an tlaihmi a si ti a si. Hramhram in tlaihmi mino paoh cu an caan rem paoh le mipi hriamtlai sinah an lawi thluahmah ko hna hi. Thawngpang ṭha. Thawngpang ṭha 12nak, Mandalay ramṭhen Ngiang U peng chung mipi hriamtlai cawlcangh umkalnak pawl ralhrang ralkap sinah thawng a petu Aungeng khua Auchozi hmu Ṭhun Wei Ku le Pyusawṭhi Su Lun cu March ni 4 ah khan mipi hriamtlai nih hell ram ah an kuat hna. Hi bantuk pawl hi cu fimtawl bak ding an si ko. A sunglawi tuk. Thawngpang ṭha. Na theihmi thawng nih lunglawmhnak an pek lai tiah zumhnak ka ngei. Thawngpang ṭha hi rak ngai ve law, rak i lawm ve. Na lungrik ṭhawnter ve. Na theihmi thawng na ca hrangah thawngpang ṭha a rak si ahcun share law midang zong rak hrawmh ve hna. Thaizan ah thawngpang ṭha he kan i tong ṭhan hna lai. Bye bye.